tere päevast, kauplejad, investorid ja aktsiaturuhuvilised. Minu nimi on Igor Dorošenko ja eetris on mu iganädalane aktsiaturu analüüsi ja ülevaade saade. Ja vaatame, mis meil tänase saade teemadeks on. Täna vaatame, mis on seos Ameerika riigikulutuste ja S&P 500 vahel, kes omab Ameerika aktsiaturgu, kellele kuuluvad kõik need aktsiad, muusikatööstuse trend ja siis räägime ka CoreWave IPO-st, üks väga huvitav IPO toimus meil eelmine nädal. ja siis mõned huvitavad kvartaaltulemused, sealhulgas ka Lululemon Athletic. ja siis aktsiate tehnilise analüüsi plokis näitan teile mõned mul hetkel avatud positsioonid, et enamik on lühikesed positsioonid ja siis mõned kauplemisideed, mis mul veel on selleks nädalaks, sõltuvalt sellest, mis turg teeb. Äh, ja enne veel, kui me alustame, et tahaks tänada teid likeide ja kommentaaride eest, mis te videote all jätate, et minu jaoks on väga hea tagasiside, et need saadet, mis ma siin ette valmistan ja teen, mul kulub päris mitu tundi iga nädalavahetus, et seda ette valmistada ja muidugi ma igapäevaselt jälgin ka turgu, et kogu seda infot, mis teiega jagada, koguda ja süstematiseerida ja siis teiega sellises nagu lihtsas saade formaadis jagada, nii et kui teile meeldib, siis ärge unustage ka sellele videole like'i panna, et minu jaoks on hindamatu tagasiside. ja alustame me sellega, et vaatame siis sellised nagu üldised teemad, nagu minu turu maatriks näitab, et kui te esimest korda vaatate mu videot ja tahate rohkem selle pildi kohta teada, siis soovitan vaadata minu 9. detsembri videot, et seal ma rohkem selgitasin seda pilti. nii, alustame siis üldiste teemadega, vaatame, mis meil oli siin olulist majandusuudistest eelmine nädal. Et väga palju sellist nagu turgu liigutavaid andmeid meil ei olnud, et siin olid SKP andmed, aga see oli juba siin äh, kolmas hinnang ehk see nagu väga palju erinenud sellest, mis oli esialgselt siin raporteeritud. Äh, ja siis kõige olulisem võib-olla oli siis reedel meil PC prices ehk inflatsioonistatistika. Ja siin ka mingit tuletust ei tulnud, et tuli täpselt samad numbrid nagu olid oodatud ja vaatame neid kohe ka, kuidas nad visuaalselt näevad välja. PC siis ta erineb sellest CPI inflatsioonimeetrikust sellega, et seal on mõned komponendid võetud nagu natukene teiste osakaaludega, aga enam-vähem põhimõtteliselt nad mõlemad näitavad ühte samat nagu inflatsiooni. ja Föderal Reservile rohkem meeldib või Jerome Powell'i, kes on Föderal Reservi esimees hetkel, et tema ütles, et tema pöörab rohkem tähelepanu just selle pessimeetrikule. et seetõttu on see nagu rohkem oluline hetkel. et jah, me näeme, et siis kuine muutus oli 0,3%, suht stabiilne, viimasel ajal isegi natukene kasvanud. ja aastane muutus on 2,5%, et natukene kõrgem sellest nagu Föderal Reservi target'ist 2%. kui me vaatame siin lisaks selle üldisele PC-le, mis on siis sinine joon, ka core PC-d, roheline joon, mis on siis inflatsioon ilma kütuseta ja toiduteta, need on kõige volatiilsemad siis ähm, osad inflatsioonist, et natukene selle tõttu tema nimi ongi nagu core, et selline nagu rohkem põhiline. see on isegi natukene kõrgemal tasemel, me näeme, et siin aastane 2,8 ehk siis tegelikult siis kütuse ja toidu odavnemine võib öelda, et natukene rohkem surub sellist üldist inflatsiooni natukene madalamale. aga jah, nagu ikka, ikkagi ta on kõrgemal tasemel kui see soovitatud tase 2%, me näeme siin näiteks 2016, 19 oli stabiilselt siin 2% või madalamal tasemel, et see on tegelikult selline normaalne tase, mida Föderal Reserv peaks üritama saavutada, aga hetkel jah, me näeme, et see on veidi kõrgemal tasemel juba stabiliseerunud. ja mida oodata inflatsioonist edasi, noh, eelmises saates me juba vaatasime mõned graafikud, sealhulgas oli ka nii-öelda niinimetatud nagu inflatsiooni leading indicator, mis näitas ka, et natukene
inflatsioon jääb samal tasemel, natukene võib veel kasvada ja siin on veel üks nagu selline nagu ennustusindikaator, see punane joon siin, ta on 16 kuud ette lükatud ja see on põhimõtteliselt M2 muutus. M2 on, võib öelda siis lihtsas keeles, et üldine rahamassi kogus, et kui raha prinditakse juurde, rahamass M2 nagu kasvab ja siis põhimõtteliselt, kui kaupade arv jääb samaks, aga lihtsalt rahamass suureneb, siis tegelikult sellest tekibki inflatsioon, et rohkem raha, kaupade ja teenuste sama arv ja siis need lihtsalt hakkavadki rohkem maksma. Ja siin me näeme tegelikult, et see punane joon põhimõtteliselt kui ta langes, siis kuna ta on nii-öelda nagu ette lükatud 16 kuud, põhimõtteliselt raha hakatakse vähem prindima ja siis me näeme, siin on välja toodud erinevad inflatsioonimeetrikud CPI, PPI, PC, kõik hakkasid langema koos sellega. aga nüüd me näeme, et siin see ka hakkas vaikselt ülespoole liikuma, et vahepeal seal prinditi vähem raha, nüüd see tempo uuesti natukene kiireneb ja siis põhimõtteliselt inflatsioonimeetrikud võiks ka seda nüüd järgneda, et tegelikult näitab meile ka, ennustab, et natukene inflatsioon veel võiks kasvada Ameerikas. mis ei ole muidugi hea uudis aktsiate jaoks, et siis kõrgemat intressi, kõrgem inflatsioon nõuab kõrgemat intressimäärad ja kõrgemate intressimääradega firmadel on nagu raskem paremat kasumit teenida, noh, kui sul on võlg, intressikulud ja kõrged intressid, siis põhimõtteliselt sul on suurem kulu firmana ja põhimõtteliselt kui intressi langetatakse, esiteks nagu lihtsam raha leida odavamini uuteks investeeringuteks, pluss sul intressi kulu on väiksem ja see nagu on parem firmade kasumiteni ja siis, kui on paremad firma kasumid, siis on parem ka kõrgemini läheb firma aktsiahind. nii et jah, selline nagu siis seos põhimõtteliselt inflatsiooni ja aktsia hinna vahel, see on see põhjus, miks kõik ootavad, et inflatsioon normaliseeruks, intressimäärad läheksid madalamale. see oleks siis positiivsem aktsiaturu jaoks. kuidas aktsiaturuga on seotud Ameerika riigivalitsuse kulud? see on ka väga huvitav graafik vasakpoolne, mis näitab meile tegelikult, et seos on üsna selge olemas, et siin meil graafik näitab, must joon on siis S&P 500 aastane muutus ja pruun joon näitab meile siis palju Ameerika valitsus siis väljastab uusi võlakirju. ja põhimõtteliselt noh, kui on vaja rohkem võlga võtta, siis kuidas valitsus võtab võlga, nad väljastavad uued võlakirjad, et mida rohkem võlga vaja võtta, seda rohkem võlakirja väljastatakse ja siis kui on vaja nüüd võrreldes eelmise aastaga näiteks vähem laenata, siis väljastatakse vähem neid riigivõlakirju ja see joon, pruun joon näitab meil siis sellist nagu muutust ka võrreldes eelmise aastaga ja see on ka 6 kuud ette lükatud ja siin on võetud aastane nii-öelda nagu summa. ja jah, üsna huvitav korrelatsioon, me näeme eriti nagu alates 2020, kui hästi nad on koos toimunud, et valitsus siin 2020 suurendas oma kulutused, siis S&P 500 aastane muutus oli ka siin peaaegu 80%. siis 2022 kulutused vähendati võrreldes eelmise aastaga nad -15% ja aktsiaturg kukkus täpselt ka -15%. 2023, miks meil turg tõusis, noh, me näeme, et siis jällegi väga suur defitsiit Ameerikas oli ja siis kulutused jällegi läksid ülespoole, sellega läks ka S&P 500 indeks. ja nüüd, mis on oodata edasi, et kuna see on 6 kuud ette lükatud siis me näeme, et tegelikult viimasel ajal siis riigi uute siis võlakirjade väljastamine hakkas vähenema võrreldes eelmise aastaga ja tegelikult siis, kui see korrelatsioon S&P 500-ga jätkub, siis tegelikult see näitab meil seda, et S&P 500 aastane muutus peaks ka põhimõtteliselt siis vähenema varem ajaloos, enne seda 2020, me näeme, et tegelikult oli ka suht hea seos, et tegelikult kui kasvasid võlakirjade väljastamised, uued võlakirjad, siis kasvas ka S&P 500. kui need langesid, siis langes ka S&P 500, et võib-olla nad polnud nii
tihedalt seotud nagu siin viimaste 5 aasta jooksul, aga see seos ka varem oli, nii et ma arvan, et see on üks selline seos, mida võiks usaldada. no sellel on ka olemas ka loogiline põhjendus, et kui valitsus võtab rohkem võlga, rohkem raha kulutab, see kuskile ju läheb majandusse, see jällegi on mingi firmade tulud, võib-olla neil kasvavad tulud, siis kasumid ja seetõttu kasvavad ka nende aktsiate hinnad ja turg tervikuna. ja kui valitsus hakkab nagu kärpima, vähendama oma kulusid, siis vähem raha ka sellelt nagu turuosaliselt läheb majandusse ja see mõjutab siis negatiivselt mõni firma tulusid. Selline nagu siis seos ja me nägime eelmises saates ka, et tegelikult Ameerika valitsuse kulud moodustas juba kolmandiku kogu SKP-st, mis on nagu noh, näitabki, et ta on väga suur mängija tegelikult et väga palju riigi kulutustest sõltub, kuidas majanduses hakkab minema. ja noh, see, et seal Ameerikas kärbitakse, see pole ime, et kui me vaatame siin viimased andmed, palju siis Ameerika riik teenib ja palju ta kulutab, et siin on tema sissetulekud, siin on väljaminekud, me näeme, et päris suur defitsiit siin viimaste andmete järgi, see oli vist viimane kvartal, et isegi defitsiit oli isegi suurem kui kogu tulu, mis nad said, et põhimõtteliselt said peaaegu 300 miljardit ja veel 300 pidid võlgu võtma, et katta kõik need kulud, mis neil on, noh, ei ole eriti jätkusuutlik, kui te mõtlete lihtsalt nagu kui see valitsus oleks inimene, kes nagu kulutaks 2 korda rohkem, kui ta nagu teenib, siis arusaadav, igavesti see ei saa jätkuda. mõnda aega sa saad võlga võtta, aga siis mingi hetk enam keegi ei taha sulle võlgu anda. võib-olla, kui sul on see muutub liiga suureks, nii et jah, seal kärbitakse hetkel siis nagu kulud. ja noh, me näeme, et see siis nagu aktsiaturu jaoks ei ole midagi head. nii, rääkides aktsiaturust, eelmises saates vaatasime ka seda, et välisinvestorid hakkasid omama rekordselt 18% Ameerika aktsiaturust, see on muutumas aina populaarsemaks välisinvestorite jaoks. aga kes on siis teised nii-öelda aktsiaturu omanikud, kellele kuuluvad Ameerika aktsiad? siin on väga huvitav graafik aastast põhimõtteliselt 1945 kuni tänapäevani. Goldman Sachs tegi sellise nagu uuringu ja siin me näeme päris huvitava arengu, et varasematel aegadel 40-50 põhimõtteliselt enamik aktsiatest kulus households on põhimõtteliselt Ameerika majapidamised, et omasid suurema osa, siis tumemust olid siis aktiivsed fondid, neile kulus midagi ja siis välisinvestoritele natukene, aga enamik oli siis majapidamistele ja siis ajaga me näeme, et on toimunud palju muutusi, et viimastel aastatel, et alates 2000 kuskil, kus hakkas internet ka levima rohkem, rohkem mängijaid hakkas olema, et me näeme, et siin uus tuli on näiteks passiivsed fondid, passiivsed mutual fond ja ETF-id, mis on ka suht nagu sellised passiivsed investeerimisviisid, et need kokku on siis 9 ja 6 juba 15%. aktiivsete fondide osakaal, et vahepeal on kasvanud ka aktiivsete fondide osakaal, aga nüüd sellise passiivse investeerimisega hakkas nende osakaal vähenema. pensioonid ja riigi sellised nagu pensioonifondid, et varem neil oli suurem osakaal, nüüd on läinud veidi väiksemaks. ja siis me näeme, et siis välisinvestorite osakaal on siin ajaliselt päris palju kasvanud. nii et jah, sellised nagu arengud on toimunud, rohkem nagu osalisi tulnud. noh, kui vaadata, siis nagu tegelikult lõppkokkuvõttes aktsiad kuluvad ikkagi nagu inimestele, et lihtsalt varem võib öelda, et nad kulusid, inimesed otse ostsid aktsiaid, nüüd need aktsiad kuluvad neile läbi erinevaid nagu vahemehi nii-öelda, et kas fondi kaudu ostetakse, TEF-i kaudu või siis sul on nagu pensionifondi kaudu võetud need
aktsiad, et põhimõtteliselt siis jah, ilmusid uued sellised nagu ärid, mis aitavad inimestele investeerida, et nad ongi siis selline nagu vahemees aktsiaturu ja inimese vahel, et varem majapidamised rohkem otseselt omasid üksikaktsiaid isegi võib-olla. nii, selline siis huvitav slaid ja lähme edasi vaatama siis veel lisaks ühe konkreetse tööstuse arengu, et muusikatööstuse. et nägin siin huvitava graafiku, et kuidas meil on ajaloos muutunud see muusikatööstuse tulud ja siin on huvitav, et alates aastast 2000 jällegi, kui palju see internet nagu mõjutas seda nagu valdkonda, et kuni aastani 2000 me näeme, et siin enamasti muusikamüügist oli siis sellised nagu füüsilised kandjad, et CD-plaadid olid juba ilmselt kõige populaarsemad, enne seda siis sellised nagu kassetid ja äh, vinüülplaadid. Ja siis, kui tuli internet, tegelikult me näeme interneti tulekuga alguses muusikatööstusele tulid nagu raskemad ajad, et siin nende tulu nagu kuni 2015 võib öelda, oli langemas, noh, kuni 2010, siis natukene hakkas stabiliseeruma. et interneti levik alguses negatiivselt mõjutas seda muusikatööstust, et sai võimalikult tegelikult tasuta alla laadida internetist, kui sa leidsid hea koha või õige koha, siis sai sealt tihti tasuta alla laadida muusikat, mis sind huvitas, ei pidanud enam nagu CD-plaati ostma. et see mõjutas nagu negatiivselt ja noh, muidugi siis esimese sellise teenimise võimaluse seal hakkas tekkima läbi sellise, et pakuti ka alalaadimise taga ametlikult nii-öelda nagu raha eest. me näeme, et see sinine osa hakkas siin ka nagu suurenema kuni ka kuskil 2015 umbes. aga kuigi see kasvas, me näeme, et siis nagu füüsiliste kandjate müük kukkus veelgi rohkem, et üldiselt selline nagu muusikatööstuse tumedad ajad olid veel kestmas. kõik muutus alates 2015 ja jällegi interneti arenguga, et kuna internet muutus aina kättesaadavamaks, telefonidest sai internetti väga lihtsalt kasutada, lisaks ka need interneti hind läks madalamale, kiirus läks kiiremaks, siis hakkas rohkem arenema siis striiming, kus sa ei pidanudki tegelikult midagi alla laadima, enne kui sa hakkad seda kuulama, vaid lihtsalt nagu nii-öelda otse striimisid ja kuulasid. ja siin tuli selline nagu pöördepunkt muusikatööstuse jaoks, me näeme, et siis see striiming võib öelda päästis seda tööstust ja järsult alates 2015 hakkasid tulud kasvama ja lõpuks ka ületasid seda nagu tippu, mis oli saavutatud aastal 2000. kes siin kõige rohkem panustas sellisesse arengusse, no me näeme, et siin tegelikult Apple, siis kui neil tuli iPod esimene 2001, et need olid siis esimesed sellised kohad, kus tegelikult sai raha eest alla laadida ka asju, iTunesist sai siis need laulud ostetud. ja siis 2008 Spotify tegelikult hakkas ka pakkuma teenust, siis seda striimingut ja 2011 see hakkas ka Ameerikas pakkuma teenust, et 2008 Euroopas. Spotify on siis meil Rootsi firma tegelikult, kui ma õigesti mäletan. kuidas Spotify'l on läinud, noh, me näeme, et turg tegelikult hetkel on siis jaotatud niimoodi, et striiming on siin, omab suuremat osa ja tundub olevat, et see on jätkuvalt tõusvas trendis, et tänapäeval aina rohkem inimesi kuulabki muusikat lihtsalt niimoodi striiminguna, keegi ei lae midagi alla, väga harva midagi ostetakse, enamasti isegi, mis on huvitav, vinüülplaadid, et nad said uuesti nii-öelda nagu uue hingamise taas populaarsust, et ostetakse midagi vinüülplaatidel niimoodi.
aga jah, tundub, et tulevikus see aina kasvab ja enamasti kasvab siis see striiming, seega selles valdkonnas ongi meil siis üks olulistest mängijatest on Spotify, et siin ma tõin välja siis Spotify graafiku alates tema IPO-st 2018. Me näeme, et vahepeal hind käis edasi-tagasi, aga alates 2023 see hakkas väga jõudsalt kasvama ja miks niimoodi juhtus, kui me vaatame Spotify käibe ja tulud, et aktsia hind kõige rohkem sõltub sellest, et me näeme, et ta oli kasvav, aga miks hind ei kasvanud siis alates 2018, 19, et miks ta oli siin nagu nii-öelda käis edasi-tagasi, põhjuseks on see, et Spotify ei olnud kasumlik, et ta oli kahjumlik ja see oli see põhjus ja siis, kui see muutus kasumlikuks, siis põhimõtteliselt me näeme, kui järsult võib aktsia hind tõusta. Äh, see on ka hea näide, kuidas tavaliselt sellised nagu kasvavad firmad tihti neil pikemat aega aktsia hind võibki kuskil edasi-tagasi käia, samal ajal kui käibe kasvab, kasvab ja siis mingi hetk, kui nad muutuvad lõpuks kasumlikuks, siis põhimõtteliselt hind hakkab juba rohkem niimoodi tõusma. nii et jah, Spotify on suht huvitav selline, ma arvan, pikemaajaline investeering, kui tahta sellest muusikatööstuse arengust äh, kasu saada, aga teiselt poolt on viimasel ajal nii palju tõusnud, et nüüd on muutunud väga ülehinnatuks ka, et kui me vaatame tema näitajaid nagu price to earnings 94 peaaegu, et Spotify tulu aastane on 1,23 miljardit ja see tulu maksab siis 112 miljardit, mis on tema kapitalisatsioon. no et siin on selgelt nagu näha, et sellise väikse tulu eest nii palju maksta, et kas seal peaks olema väga suur kasv ees. Kasv on, tegelikult me näeme, et forward duration on kõigest 40, aga jah, lühiajaliselt tundub, et ta on läinud väga ülehinnatuks, nii et see on huvitav investeering, aga ma arvan, et seda saab siis mingi hetk tulevikus veidi parema hinnaga, et ma ise muidugi jälgin nüüd, kui ta on kasvav ja kasumlik, ta on aina rohkem huvitavam. nii lähme edasi ja veel üks huvitav teema oli meil eelmine nädal. IPO CoreWave oma, et siis CoreWave, selline firma, mis põhimõtteliselt omab andmekeskuseid, neil on 32 andmekeskuseid, kus on 250 000 siis selliseid nagu graafiliseid protsessorid, mis on kõik vajalikud nende tehisintellekti jaoks. ja põhimõtteliselt nende ärimudel on selline, et nad ehitavad need andmekeskused, ostavad sinna Nvidia alt kaardid ja siis rendivad need välja IBM-ile, Metale, Microsoftile ja nii edasi, ehk selline nagu jällegi vahemees Nvidia ja siis lõppkasutaja vahel. Ja miks see IPO oli väga oluline? noh, esiteks, sest see on tehisintellekti valdkonnas, teiseks IPO-d olid või on viimased aastad on üsna madalseisus ja pidevalt head firmad lükkavad IPO-d edasi, et kogu aeg ütlevad, et turukonditsioon ei ole õige. Ja siin meil on välja toodudki, mis on kõige oodatud IPO-d tegelikult aastal 2025. me näeme, et siin CoreWave on isegi kolmandal kohal, mõni teine tuntum on siis võib-olla Klarna, võib-olla olete sellest kuulnud, et see oodatakse ka see aasta. aga jah, ta on, me näeme, et siin top kolm suurimatest IPO-dest see aasta, seega see oli väga palju nagu jälgitud, et kui palju nagu huvi üldse IPO vastu ja eriti sellise nagu tehisintellekti IPO vastu. ja tundub olevat, et seal ei läinud kõik väga hästi, et alguses põhimõtteliselt see firma tahtis teha IPO hinnanguga 30 miljardit. see oli siis nagu äh, eraturul ka niimoodi nagu hinnastatud viimase tõstmisega viimane aasta, aga tegelikult nad pidid seda vähendama 23 miljardiks, et siis valuatsioon oli veidi nagu allahinnatud. lisaks
see on siis kogu firma väärtus. Palju aktsiaid müüakse, et alguses sooviti müüa 3 miljardit, aga tegelikult lõpuks ostjaid piisas ainult pooleks selleks summaks, et põhimõtteliselt äh, ei olnudki nii suur huvi ja tegelikult öeldi veel, et 50% sellest 1,5 miljardist läks kolmele ostjale, et siis põhimõtteliselt suured sellised nagu investorid, kes on näiteks ka Nvidia, on selle firma investor, temal juba kuuluski 5% sellest firmast, aga nad pidid siis ise sinna astuma ja veel 250 miljoni eest ostma neid aktsiaid. Et jah, tundub olevat, et siis suurt huvi ei olnud ja et see IPO õnnustaks, et need, kes on juba selle firmaga seotud ehk Nvidia, Microsoft pidid ka siis nagu aitama selle IPO-le. Ja mis on siin nagu lisaks sellele võib-olla muret tekitav, noh, selle firma suurem klient on Microsoft tegelikult, et 62% tema käibest eelmine aasta tuli Microsoftile, aga me just kuulsime seda, et Microsoft viimasel ajal hakkas vähendama või tühistama mõned oma andmekeskuste plaanid, et põhimõtteliselt see võiks mõjutada negatiivselt ka seda CoreWave'i. Ja siin on üldse huvitav välja toodud ka selline nagu artikkel, kus öeldakse, et Microsoft investeeris siis enamasti krediidid CoreWave'i ja siis tagasi seda investeeringu sai endale nagu enda finantsaruandlusesse nagu tulud, nagu käibe. Ehk põhimõtteliselt kirjutatakse, et midagi sarnast nagu WorldCom tegi, et see oli tuntud selline nagu pettus väga suur Ameerika turul, et kuidas seal kasutati sellist nagu raamatupidamist ja erinevat nagu käibearvestust, et põhimõtteliselt lõppkokkuvõttes see viis selle firma pankrotini. Aga jah, siin on ka skeema välja toodud, et kuidas see Core Wave seal on nagu keskel, et Nvidia, Microsofti vahel, et põhimõtteliselt Core Wave'i ärimudel on selline enam-vähem, et nad ostavad Nvidialt kaardid, siis kaardid nad ostavad siis laenatud raha eest, need kaardid lähevad siis laenajatele tagatisteks ja siis Microsoftiga ja siin kuidagi keeruline, et said nagu krediidid ja siis kulutavad need Microsofti juures ja Microsoft teenib endale justkui nagu käibet, et noh, mingi selline nagu ei ole kõige lihtsam nagu äriskeem, tundub olevat, et see firma üritab ära kasutada seda olukorda, et andmekeskuste nõudlus kasvab ja siis põhimõtteliselt nad ehitasidki üles neid andmekeskusi ja siis, kes ei jõudnud üles ehitada, said neid välja rentida IBM-ile, siis Metale, Microsoftile. Võib-olla nad ei tahtnudki tegelikult need suured firmad endale ehitada ja lihtsam on siis hetkel rentida ja siis põhimõtteliselt, kui enam ei ole vaja või kui nõudlus nagu väheneb, siis sa lihtsalt loobud rendilepingust, et see on ilmselt nagu kasulikum, kui ise üles ehitad mingi andmekeskuse ja siis äh, pärast see ei too sulle piisavalt tulu. Nii et jah, päris huvitav areng, suht negatiivne nii tehisintellekti kui ka CoreWave jaoks. Üks põhjus ka, miks meil Nvidia viimasel nädalal ka suht nõrgalt käidus, et täna vaatame ka Nvidia graafikut ja mida Nvidialt edasi oodata. Nii, lähme edasi, vaatame siin mõned sesoonsuse graafikud ka, et meil nüüd täna on viimane märtsipäev ja siis algab meil aprill, mida oodata aprillist. Üks graafik me oleme juba näinud eelmises saades, et siin tegelikult näidatakse, et kuni või siis märtsi lõpus tavaliselt selline nagu külgsuunas või natuke negatiivsem liikumine ja kuskil siis aprilli algusest tegelikult hakkab selline nagu positiivne sesoonsus olema. Lisaks, kui me vaatame viimased 20 aastat, siis me näeme, et aprill on siin, paistab silma sellega, et 84% juhtumitest aprill on sulgenud kõrgemal tasemel, siis põhimõtteliselt aktsiaturg on kasvanud. Et aprill on tavaliselt väga tugev selline kuu.
Teiselt poolt, kui me vaatame sellist nagu korporatiivsete tagasiostude sesoonsust, siis me näeme, et meil siin aprilli lõpupoole hakkab uus tulemuste hooaeg, firmad hakkavad selle aasta esimest kvartali kohta raporteerima, et tavaliselt siis, kui nad raporteerivad kvartaaltulemust, siis nad sel ajal tagasioste ei tee, et siis tagasiostud vähenevad, me näeme, et siis hetkel hakkab siis aprillis vähenema tagasiostude maht. See on põhimõtteliselt siis noh, negatiivne aktsiate jaoks, kuna aktsiate tagasiostud toetavad aktsiate hinna. nii et ühelt poolt positiivne sesoonsus, teiselt poolt negatiivne sesoonsus tagasiostude poolt ja lisaks võib-olla noh, üldse selline nagu tehniline pilt, mis me kohe vaatame. Ja lisaks selline noh, võiks öelda ebaõnnestunud core wave IPO võib ka sellist nagu äh, negatiivset väljavaadet turule tuua just tehisintellekti ja tech-firmade jaoks. Okei, lähme edasi ja vaatame siin mõned huvitavad kvartaaltulemused, mis meil olid eelmine nädal. Ja üks huvitav kvartaaltulemus tuli selliselt firmalt nagu Concentrix. See firma raporteeris kvartaaltulemused, mis me näeme siin kasum 8% võrra ületas analüütikute ootusi ja käibe oli natukene parem kui analüütikute ootused. Et miks mulle jäi silma just selle firma kvartaaltulemus, noh, kõigepealt, kuidas see aktsia hind reageeris, et ta oli siin vahepeal langustrendis, aga nüüd peale seda kvartaaltulemust aktsia hind rallis lausa 42% ja siis ma hakkasin natukene täpsemini vaatama selle firma sisse. Ja siin tundub olevat üsna huvitav, et kui me vaatame kvartaalselt, siis tundub olevat noh, firma suht stabiilne, et neil oli stabiilne käibe, siis siin ilmselt nad ostsid mingi firma, käibe natukene suurenes, aga ta on ka suht stabiilne, samal ajal ta on kasumlik, vaadates TTM-numbrid, hetkel on veel siin väike kasv olemas. Mis on nagu põhimõtteliselt huvitavamaks läheb siis, kui me vaatame, mis on selle firma valuatsioon, et me näeme, P ratio on 14 ja forward P ratio 4,5 ehk põhimõtteliselt temal tulud peaks veidi suurenema ja siis P ratio muutub 4,5-ks, mis on nagu ülimadal tegelikult sellise stabiilse kasumliku firma puhul. Guru Focuse evaluatsioonimudel ka näitab meile, et ta on oluliselt ülehinnatud, aga siin on kirjutatud possible value trap, think twice, et võib-olla väärtuse lõks ka, aga noh, tundub olevat, et see, kuidas firma raporteeris oma kvartaaltulemust ja mis prognoosid nad andsid, turu poolt oli võetud nagu suht positiivselt, seega ilmselt see value trap ei ole, pigem see ongi väga palju allahinnatud ja tundub, et ma ei ole ainuke, kes niimoodi mõtleb ja Guru Focus evaluatsioonimudel, kui me vaatame, mis teevad gurud, sellised nagu tuntumad hedge fondi manager'id, no tegelikult me näeme, et siin viimased 4 kvartalit enamasti ostavad ja just viimases kvartalis nad on väga palju ostnud. Ja lisaks, kui me vaatame selliste nagu institutsionaalsete investorite osakaalu, me näeme ka, et see oli suht stabiilne, siis viimasel kvartalil ka hakkas oluliselt kasvama. et võib-olla see on üsna huvitav, selline nagu üsna hea hinnaga, üsna stabiilne firma ja kui neil peaks veel käibe ja kasum veelgi kasvama, ma kiirelt vaatasin nende veebilehe, nad ka tegelikult pakuvad erinevat infotehnoloogia teenused ja juurutavad sisse ka tehisintellekti. et võib-olla tehisintellekt saab neil ka oluliselt nagu protsessid parandada ja kasumlikkust tõsta. et kes teab, aga igal juhul ma nüüd jälgin seda ja kõigepealt nagu kauplemisidee, et siin peale sellist nagu suurt tõusu, nõudlust peale kvartaaltulemust nüüd reedel siin hakkas väike korrektsioon ja ma vaatan, millal see korrektsioon siin lõpeb, tekitab või teeb siin sellist nagu kõrgema põhja ja siis ma kõigepealt vaataks seda nagu kauplemisidee. Nii, järgmine kvartaal tulemus Braze, selline firma, mis raporteeris meil siin kvartaaltulemused, mis olid paremad kui analüütikud ootasid, nii kasum kui ka käibe olid parem kui analüütikud ootasid, me näeme, et siis
kasum oli 12 sendi aktsia kohta, 7 sendi parem kui analüütikud ootasid ja käibe kasvas 22%. Võrreldes eelmise aastaga oli ka parem kui analüütikud ootasid, 160 versus 155 analüütikud ootused. Et üsna head kvartaaltulemused, aktsia hind siin ise reageeris kõigepealt nagu rohkema tõusuga, aga turg, kuna turg oli meil reedel suht negatiivne, siis lõpuks see müüdi ka, lõpuks sulges ainult 2% tõusuga. Et selle firma puhul on ka huvitav see, et ta pakub siis sellist nagu SAS mudeli järgi software as a service, põhimõtteliselt äh, kus sa tarkvara eest maksad sellised nagu igakuised maksed ja see ärimudel võimaldab siis, me näeme siin käibed kasvatada. Iga kvartal käibed kasvavad, hetkel ta on veel kahjumlik, me näeme, et siis teenib iga kvartaal kahjum, mis on positiivne, et käibe kasvuga kahjum ei suurene, siin vastupidi, me näeme viimases kvartalis isegi vähenes, tähendab seda, et marginaalid kogu aeg paranevad ja siis mingi hetk ta lähebki kasumlikuks ja siis tuletame meelde siis selle Spotify graafiku, mis me täna vaatasime, hetkel Brace ka, me näeme siin pikaajalisema graafiku ka, edasi-tagasi võib öelda liigub, siin lühiajalisemalt ka edasi-tagasi liigub ja siis põhimõtteliselt suurem tõus siin toimub, ma arvan ka siis, kui ta suudab esimest korda näidata kasumit, et siis hakkab suurem huvi selle aktsia vastu olema. Aastaselt selle kvartaliga neil lõppes ka finantsaasta, me näeme, et aastaselt sel firmal ka üsna hea areng, käibe kasvab, siin vahepeal mõni aasta kahjum ka suurenes, aga viimase aastaga see hakkas natukene vähenema. Guru Fox evaluatsiooni järgi tegelikult on oluliselt juba ülehinnatud, peer ratio't tal ei ole, kuna ta on kahjumlik, aga järgmiseks aastaks juba ennustatakse tegelikult kasumit ja peer ratio hakkab olema 64. Et institutsionaalsetele investoritele see firma tundub ka meeldib, et me näeme, et kuidas institutsionaalsed investorid on kogu aeg siin kasvatavad oma osalust selles firmas. Nii et ka üsna huvitav firma, mida jälgida. Ja viimane kvartal tulemus, mis täna vaatame, on Lululemon Athletica. Et selline spordirõivaste, kõige rohkem vist jooga spordirõivaste poolt tuntud firma. Ja Lululemon raporteeris kvartaaltulemused, mis siis olid parem kui analüütikud ootasid, kasum tuli 20 senti lausa parem kui analüütikud ootasid, $6.14 oli, analüütikud ootasid 5.85. Käibe kasvas 12% võrreldes eelmise aastaga ja see enam-vähem vastas analüütikute ootustele. Et mis siin oli negatiivne, et natukene väiksemad prognoosi andsid siis selle aasta esimeseks kvartaliks ja kogu selleks finantsaastaks natukene väiksem kui analüütikud ootasid. Ja aktsia hind siin reageeris päris suure langusega, -14%, me näeme reedel, aktsia hind kukkus graafiliselt, aga me näeme, et neil oli rekordkvartal, et siin on hästi näha sesoonsust ka, et neljas kvartal tavaliselt siin paistab välja, et paremad müügid. Ja siis see viimane neljas kvartal me näeme, et oli rekord kõrgem. Üldiselt siin on käibe ja kasum üsna tõusvas trendis. Kui me vaatame aastaselt, siis Lululemon on ka siin väga jõudsalt arenenud, käibe on kasvanud, kasum on kasvanud. Et selles mõttes nagu üsna tugev, kasvav, kasumlik ettevõte. Valuatsioonid, peer ratio 20, enam-vähem forward peer ratio 17,8, juba enam-vähem normaalsed kasvava kasumliku firma puhul. Ja Guru Foxi moodul ütleb meile ka, et tegelikult oluliselt allahinnatud Lululemon meil hetkel on. Mida arvavad gurud sellest, et kõige lihtsam saab vastuse, kui vaadata, mis nad teevad, ostavad või müüvad. Noh, me näeme, et gurud väga palju ostsid enne seda suurt Lululemoni tõusu aastal 2016-17. Siin me näeme, et ostsid kuskil siis enne, kui suur tulude kasv järgnes ja aktsia hinna tõus.
Siis järgmine kord nad suurelt ostsid siis, kui meil oli siis 2022, 2023 langus. Ja nüüd tegelikult viimase langusega, noh, pole nii palju, aga siin me näeme, et rohkem natukene ostavad, kui müüvad. Äh, mis on veel positiivne selle firma poolt, et tegelikult kuna ta, siin me näeme iga kvartal, iga aasta teenib raha, et mis ta selle rahaga teeb? Et ta dividendi ei maksa, nad tegelikult teevad aktsiate tagasioste. Me näeme siin sinised tulbad, aktsiate arv, et aktsiate arv kogu aeg väheneb. Viimases kvartalis siin on teinud ka praktiliselt 3% aktsiate tagasioste, et aktsiate arv kogu aeg vähenevad, ülejäänud aktsiad, mis jäävad, teenivad aina rohkem kasumit aktsia kohta. Nii et jah, see on selline nagu positiivne areng, et see on ka üks aktsia, mis võiks vaadata, et kui ta lõpuks oma siis languse peatub, formeerub mingi põhja, et siis üks huvitavast investeeringust, mis võiks olla. Okei, lähme edasi vaatama, mis meid ootab ees see nädal. See nädal meil olulistest majandusuudistest kõige olulisem tuleb reedel, non-farm payrolls, tööjõuturu statistika, enne seda veel kolmapäeval ADP, employment change, ka selline nagu tööjõuturu statistika, natukene vähem oluline kui non-farm payrolls, aga seda tihti ka vaadatakse, et läbi selle üritatakse ennustada, mis non-farm payroll võiks reedel tulla. Ja veel, mis siin võib olla huvitav, ISM Manufacturing, ISM Services ehk põhimõtteliselt sellised nagu ISM äh, indikaatorid tulevad ka. Ja siis veel väike meeldetuletus, et ilmselt olete juba märganud, et nädalavahetusel läksime üle suveajale, et Ameerika on 3 nädalat varem juba läinud, et nüüd lõpuks sellest nädalast meil on jällegi keelad nii-öelda nagu sünkroniseeritud nagu tavaliselt ja meie aja järgi siis Ameerika turg on nüüd avatud 9:30 11:00. nii, see nädal mõned kvartaaltulemused veel tulevad, noh, siin suht vähe, et kui siit midagi välja tuua, võib-olla BlackBerry kolmapäeval, kunagine selliste nagu telefonide müüja, väga populaarsete telefonide, nüüd on rohkem firma ennast nagu pööramas, nüüd ta on muutumas rohkem sellist nagu küberturvalisuse valdkonnas pakub teenuseid, et ma jälgin, kas seal toimub selline nagu turnaround ärimudelis, et vaatame, mis kvartaaltulemused ta siin raporteerib ja siis võib-olla neljapäeval GS raporteerib ka kvartaaltulemust ja muud selliseid nagu huvitavaid siin ei ole. et rohkem kvartaaltulemusi juba esimese kvartali kohta meil hakkab tulema juba aprilli teises pooles. nii, lähme nüüd rohkem sinna lühemaajalisema vaatesse, tehniline analüüs ja vaatame siis kõigepealt, mis meile turg näitab, et mis arengud meil on toimunud eelmine nädal turul, et kõigepealt vaatame siis S&P 500 nädalane graafik. me näeme, eelmine nädal meil on toimunud langus –1,5%, et kõigepealt nädala alguses indeks üritas rallida, rallis täpselt siin langeva 26 nädalase libiseva keskmise juurde ja siis lõpuks sulges sellest 50 nädalast libisevast keskmisest madalama, et 50 nädalane libisev keskmine ei pidanud vastu, et see oli suht negatiivne areng, kus nädalas sees turg avaneb, läheb kõrgemale, siis sulgeb oma miinimumi juurde. Force Index endiselt väga tugevasti negatiivne ja hetkel me juba näeme siis selline nagu pooleaastane ja 50 nädalane trend on juba pöördunud allapoole. et ainult siis 200 nädalase libiseva keskmise järgi oleme ainult tõusvas trendis, kõige pikamaajalisemas, aga juba lühimaajalisemad trendid pöörasid allapoole. Vaadates Russell 2000, et siin oli suht sarnane areng, et nädala alguses üritas rallida ja siis nädala lõpuks sulges miinimumi juurde ehk see põrge, mis oli oodatud eelmine nädal, osatus üsna nõrgaks ja suht kiiresti siin karud võtsid jällegi
kõik oma kätte ja surusid hinna madalamale, et siin me ka näeme suuremat sellist nagu müügisurvet Force Indexi poolt Russellis. Vaadates päevast graafikut, siin me näeme, S&P 500 suutis põrkata ainult vastu seda 20 päevas libisevat keskmisest, natukene sellest kõrgemale läks ja juba kolmapäeval, neljapäeval hakkas uuesti langema ja langes uuesti selle 200 päevase libiseva keskmisest madalam. Et tundub olevat, et see 200 päevane libisev keskmine on nüüd kinnitatud selline nagu suurem vastupanu S&P 500 jaoks. Ja siin Force Index hakkas uuesti meil langema, et siin oli üsna suur selline nagu müümine, nagu me näeme. Sarnane areng siis Russellis, et põrge 22 päevase libiseva keskmise juurde, siin on formeerunud madalam tipp ja hakkasime uuesti langema. Et noh, hetkel me siin suuremat müügisurvet ei ole, ei näe, aga kui see jätkab langust, siis jälgime, kas see läheb nii Russellis kui ka S&P 500-s siis veelgi rohkem madalamale. Et põhimõtteliselt, mida oodata siis turult, et hetkel me juba näeme nii päevasel kui ka nädalasel graafikul mõlemad indeksid juba langustrendis, et ainuke trend, mis on üles, on S&P 500 200 nädalase libiseva keskmise kõige pikaajalisem selline trend on hetkel veel ülespoole, aga lühiajaliselt oleme juba langustrendis. Kuhu mainida võib jätkata, mida oodata sellest nädalast, et nüüd vaatame siis turuindikaatorit ja siis läheme TradingView juurde ja üritame siis aru saada. Lisaks veel, mis me siin näeme, unustasin mainida, et meil nii päevasel graafikul impulsid on punased, kui ka tegelikult nädalasel graafikul me näeme, siin impulsid on punased, see on siis Alexander Elderi impulssüsteem, mis on keelusüsteem, et põhimõtteliselt kui see on punane, siis ta keelab ostmist. põhimõtteliselt siis meil on nii nädalastel kui ka päevastel graafikul on selline nagu ostmise keeld hetkel Alexander Elderi impulsi järgi. Vaadates minu turu analüüsitabeli, me näeme, et siis võrreldes eelmise nädalaga läksime rohkem bearish olekusse, et VIX natukene kõrgemal tasemel, rämpsvõlakirjad läksid bearish olekusse, New High New Low läks bearish olekusse ja siin Industry Group juba siin 6. nädalat järjest bearish olekusse ja S&P 500 pikaajaline graafik ka juba langustrendis. Et väga karune areng, et selleks nädalaks mul ongi siis kommentaar bearish. Et minu turutabel ennustabki siis sellist edasist nõrkust. Rämpsvõlakirjad, rämpsvõlakirjad hakkasid eelmine nädal uuesti langema, et see on negatiivne areng, mis ma tõin välja viimases saades, mis võiks olla ja põhimõtteliselt see realiseeruski ja seetõttu me näeme, et S&P 500 hakkas ka uuesti langema, et nüüd me näeme, et siin selle graafiku järgi nüüd S&P 500 langenud natukene isegi rohkem kui rämpsvõlakirjad, et tavaliselt, kui ta langeb rohkem kui rämpsvõlakirjad, siis meil mingi põrge võiks olla, et siin viimase langusega ka me nägime põrget täpselt siin rämpsvõlakirjade tasemeni juurde. noh, ta võib veel madalamale minna, kui rämpsvõlakirjad jätkavad langust ja siis hiljem teha seda põrget kõrgemale, et hetkel me ei tea, millal see tuleb ja see nädal, mis ma hakkan jälgima kõige rohkem, mida hakkavad rämpsvõlakirjad tegema, et põhimõtteliselt, kui nad jätkavad langust, siis me võime näha suuremat langust S&P 500 poolt. kui nad jäävad seisma ja hakkavad tõusma, see oleks selline nagu üllatus, positiivne üllatus ja tegelikult siis me võiksime näha ka üllatustõusu S&P 500 indeksi poolt. Ühesõnaga jälgin rämpsvõlakirjad, et aru saada siis nendepoolsed sõnumid ja volatiilsus. siin me näeme, et alguses eelmine nädal veidi isegi langes 15 tasemeni, pole küll jõudnud ja siis kolmapäevast hakkas uuesti tõusma. Mis ma siin jälgin volatiilsuse puhul, noh, kas ta jätkab tõusu, et põhimõtteliselt kui meil langus jätkub ja ta jätkab tõusu, siis siin võib tekkida meil järgmine ostusignaal, kui me läheme Bollinger Bandist väljaspoole, siis uuesti tagasi. see on üks asi, mis ma jälgin.
See võib juhtuda kas või ühe päevaga, ma ei tea, täna meil avaneb mingi suur paanikaga väljamüük, VIX järsult läheb kõrgemale, siis hiljem see nädal näiteks hakkab põrgeturul, siis see läheb tagasi Bollinger Bandist madalamale ja tekib selline nagu ostusignaal. Ei tea muidugi, kui kiiresti selline nagu areng võib juhtuda, aga see on üks asi, mis ma siis VIX-i poolt hakkan jälgima ja positiivne oleks see, kui ta siit väga kaugele ei saa tõusta ja hakkab uuesti siis 15 taseme juurde langema. Et see oleks positiivne areng, siis äh, meil võib formeeruda siin tegelikult kas topeltpõhi või siin esimene kõrgem põhi juba. Et see on üks võimalikutest positiivsetest arengutest, mis võiks olla. Bullish percent index, nädalane graafik on isegi positiivne, siin me näeme võrreldes eelmise nädalaga bullish percent index isegi kasvas. kui me aga vaatame päevast graafikut, siis ta annab meile natukene rohkem negatiivset sõnumit, et jah, see kogu kasv, mis on olnud toimunud siin eelmise nädala alguses, aga nädala teises pooles me näeme, et bullish percent index hakkas uuesti langema koos S&P 500 indeksiga, et siin ma samamoodi jälgin, kui ta jätkab langust, siis me võime näha suuremat langust, kui ta siin peatub kuskilt sellel tasemel 45% hakkab uuesti tõusma, nädalane jätkab tõusu, siis oleks positiivne turu jaoks, siis me võime äh, lähiajal ka siin põhja leida ja võib-olla siis natukene tugevama põrge teha. New high, new low indeksid, vaatame kõigepealt siis turukapitalisatsiooniga kaalutletud market cap, new high, new low. Me näeme, et siin põhjade arv hakkas uuesti kasvama ja tippude arv vähenema. Et vaatame, kui palju selle langusega siin põhjad kasvavad, et siin võib ka formeeruda, kui me ei kuku siin väga palju, turg hakkab toetuse leidma ja see põhjade arv siin väga palju kõrgemale ei lähe, hakkab uuesti langema, siis me võime saada siin veelgi paremat siis divergentsi. siin põhjade arv oli peaaegu siis 38 triljonit, siin ta võib-olla jääb madalamalt tasemel, see oleks siis positiivne areng. kui siin põhjade arv jätkab tõusu, läheb 20-st ja võib-olla veel 30-st korraks kõrgemale, no siis on oodata suuremat langust. Ja sama sõnum siis ka tavalisest New High New Low indikaatoritest, kus meil on siis aktsiate arv ainult arvestatud. me näeme, et siis 1000 aktsiat tegid ühe kuu aja põhja meil reedese seisuga tippude arv. siin vähenes nende vahe, läks jällegi -500-st madalam, 208 miinus 1015, see on siis -807. põhimõtteliselt meil võib siin jällegi potentsiaalne ostusignaal tekkida, kui põhjade arv hakkab langema, tippude arv hakkab tõusma ja siis nende vahe läheb -500-st kõrgemale. see siis tekib selline spike-bound signaal, kui põhjade arv läheb 500-st madalam, see on siis lisatugevus. see oleks positiivne areng ja negatiivne oleks nagu ka market cap New High New Low'iga, et kui see jätkab siin tõusu ja läheb jällegi siin 2000-st kõrgemale, et see oleks siis väga negatiivne. siis need kaks arengut ma jälgin New High New Low indeksi poolt. kui need viimased graafikud tekitavad teil rohkem küsimusi kui vastusi ja kui te rohkem tahaksite teada sellisest nagu aktsiakauplemisest, kuidas mina kauplen, kuidas endale üles ehitada sellist nagu kauplemissüsteemi, mis oleks kasumlik pikas perspektiivis, siis meil koos Äripäevaga on olemas selline aktsiakauplemise meistriklass koolitus, mis meil toimub 3 korda aastas see aasta ja siis järgmine koolitus planeeritud 12-14 mai, et kui teil on huvi, siis ma jätan lingi selle video all. uurige lähemini ja siis võite ka siia koolitusele tulla. nii, siis see saade tegelikult need, kes on koolitusel juba käinud, et ma usun, et nende jaoks see saade on palju kasulikum et võite ka selle video all kommentaaris kirjutada, kui te olete koolitusel käinud ja siis iganädalaselt jälgite seda videot, kas see aitab teile, et ma väga loodan, sest ma siin põhimõtteliselt siis jagan edasi kõik need tarkused, mis koolitusel sai jagatud ja siis saab iganädalast nii-öelda nagu monitoorida, kuidas see kõik teooria nagu toimib. nii, vaatame nüüd TradingViews
huvitavad graafikud, et alustame siin indeksitega ja siis vaatame juba spetsiifilised aktsiad. Alustame S&P 500 nädalasest graafikust, et vaatame, mis meil on siin toimunud. Nagu juba sai mainitud, üsna negatiivne areng, et siis üritasime rallida, isegi ei jõudnud natukene 22 nädalase libiseva keskmise juurde, see on juba siin langustrendis. Ja siis 550 nädalane libisev keskmine ei pidanud vastu, et sulgesime sellest madalamale. Noh, kui selline nagu langus peaks jätkuma, kuhumaani siis S&P 500 võib langeda. No me teame, et siis kui on langustrend, siis tavaliselt hind võib kukkuda sinna -3 Ateri juurde, et siis kui me vaatame, kus on -3 Ater, et siin on umbes samal tasemel samaaegselt 100 nädalane libisev keskmine ehk põhimõtteliselt siis kuskil siin 5300 võiks olla siis selle languse siht. Mis oleks selline pikaajalisem languse siht, no võib-olla siin 200-nädalane libisev keskmine, et kui siin langustrend niimoodi jätkab, et siis võib-olla lõppkokkuvõttes jõuame ka 200-päevane libiseva keskmise juurde, et me näeme, et siin eelmine karuturg 2022-2023 lõppes täpselt, kui S&P 500 jõudis 200 nädalase libiseva keskmise juurde. Selline siis languse sihid võimalikud, et lühiajalisem siis -3 Ater, pikaajalisem võib olla siis 200 nädalane libisev keskmine. Vaadates päevast graafikut, ja eelmine nädal rääkisin palju sellest, et see põrge siin meil võiks jätkuda, aga põrge osutus palju nõrgemaks, kui ma tegelikult ootasin, et peale nii suurt langust tegelikult oli oodata natukene võib-olla tugevamat põrget vastu +1 või +2 Ateri, aga hind suutis põrgata ainult vastu seda langevat 22 päevast libisevat keskmist, formeerus siin meil madalamat tippu võrreldes selle tipuga ja siis neljapäeval ja eriti reedel meil siis langus kiirenes. Et nüüd meil on olemas juba langus, esimene madalam tipp ja siis hetkel on siis arenemas uus languslaine. Et kui madalamale päevasel graafikul me võime kukkuda, noh, kõigepealt meil on siin olemas ka selline eelmine põhi, siin on -3 Ater, et kõigepealt siis hind võiks testida need tasemed ja siis hakkame vaatama, mis siin hakkab juhtuma, et kas siin võib formeeruda meil selline nagu topeltpõhi ja hind võib teha natukene suurema põrge nüüd. See oleks selline nagu positiivne areng võib-olla. Eriti positiivne oleks see, kui me täna avaneme kõrgemal tasemel ja üsna kiiresti siin tastume, et ei lähe isegi seda -3 Ateri ja eelmist põhja testima, siis meil tekib siin selline kõrgem põhi võrreldes selle põhjaga, eks see oleks ülipositiivne areng ja kui me suudame eriti sellest 20 päevast libisevast keskmisest kõrgemale tõusta. See on väga vähe tõenäoline hetkel, vaadates turuindikaatorid, aga noh, turul tasub igaks arenguks olema valmis ja kui selline asi juhtub, see oleks väga bullish. Teine selline nagu neutraalsem oleks see, kui me natukene veel langeme sinna toetuse juurde, topeltpõhja teeme ja siis hakkame tõusma. Ja kõige negatiivsem stsenaarium, mis võiks juhtuda, mida ma ootan turult, et võib-olla siis, kui me murramegi läbi sellest eelmisest põhjast, siis testime seda nagu vastupanu ja siis hakkame uuesti kukkuma, et ja jällegi nagu siin, et -3 Aterist väga palju ei põrga, et siis hind jääbki siin -3 Ateri juures madalamale minema. Et selline nagu langustsenaarium pluss selline topeltpõhi, need on siis suurema tõenäosusega minu jaoks. Ja selline kiire taastumine on kõige vähem tõenäoline hetkel. Et sellised siis ootused vaadates NASDAQ indeksit, no siin on suht sarnane S&P 500-ga. Et ka rallis üritas rallida, ei saanud isegi 22 nädalase libiseva keskmise juurde, sulges 50 nädalast libisevast keskmisest madalamale. Võime siin -3 Ateri ja 100 päevase libiseva keskmiseni kõigepealt kukkuda ja kui siin põhja ei leia, siis võib-olla pikemaajalisemalt läheme ka vastu seda 200 nädalast libisevat keskmist. Et suht sarnane areng nagu S&P 500 ja päevasel graafikul samamoodi, et ainuke, et NASDAQ on tegelikult juba nõrgem ja ta on juba siin lähedal selle eelmisele põhjale, seega siin on isegi võib-olla juba täna-homme hakkame monitoorima, mis ta selle põhja juures teeb, et kui ta murrab sellest lihti
lihtsalt läbi, siis testib nagu vastupanu, siis oleks väga negatiivne võime suuremat langust näha. Kui ta siin suudab leida toetust ja põrgata, siis võib-olla tuleb veel üks selline nagu natukene tugevam põrge meil, mis võiks olla kaubeldav. Dow Jones on hetkel natukene tugevam teistest indeksitest, et kui me vaatame nädalast graafikut, siis ta ei ole veel siin 50 nädalast libisevast keskmist madalamale läinud. aga noh, ilmselt kui ta jätkab langust ka sinna -3 arteeria 100-päevase libiseva keskmise juurde, võib-olla see nädal murrab ka sellest läbi. ja päevasel graafikul siin on kõige kõrgem nii-öelda nagu põhi, teine põhi võrreldes teiste indeksitega, et me nägime, et NASDAQ on juba siin eelmise põhja juurde, S&P ka kuskil lähedal, aga äh, tegelikult Dow Jonesil see põhi on olnud tegelikult hetkel üsna kõrgemal tasemel, et kui ta siit suudab taastuda, siin on 200-päevane ka väga lähedal, et kui ta suudab sellest väga kiiresti tagasi taastuda, siis siin on üsna hea selline kõrgem põhi formeerub. Ähm, aga jällegi see on vähem tõenäoline, et suurem tõenäosusega on siis see, et me läheme siit ka madalamale proovima ka seda põhja ja -3 arteeriat testida. ja kõige nõrgem meil on siis Russell 2000, et vaadates nädalast graafikut, me näeme, et me saime sellist olulisest toetustasemest veidi põrgatud. Siin isegi ei põrganud 50-22 päeva nädalase libiseva keskmise juurde, et siin on juba vastupanuks 100-nädalane. et see ka nagu toimis nagu vastupanu, hind üritas sellest kõrgemale minna, sulges madalamale ja nüüd vaatame uuesti, läheb seda taset testima, et kui ta murrab seda läbi, siis nädalasel graafikul siin juba 200-päevane libisev keskmine -3 ATR, sellised nagu edasised langussihid Russelli jaoks. ja päevasel graafikul ka vaatame, et miks me võime siin toetust leida ikkagi selle eelmise põhja juurde, sest see on väga oluline toetustase, et vaatame. kui Russell suudab siin leida S&P NASDAQ ka, siis väga palju madalamale ei lähe, siis see nädal võib siin põhi formeeruda, eriti kui see on New High New Low annab meile seda ostusignaali. rämpsvõlakirjad enam ei lange ja siis bullish percentages hakkavad tõusma samaaegselt ja viiks langema, et kui kõik need asjad realiseeruvad ja hind jääb siin selle toetustaseme juurde konsolideerima ja põrkama, see oleks siis nagu positiivne areng ja negatiivne oleks muidugi nagu ka NASDAQiga, S&P 500-ga, kui me siit kohe läheme madalamale, siis testime nagu vastupanu, siis võime palju madalamale minna. et siis sellised nagu peamised arengud mul enda jaoks planeeritud selleks nädalaks või sellised nagu stsenaariumid, mis ma välja tõin. nagu näha, et võime rohkem langeda ja võime ka mingi hetk põhja leida ja taastuda. ja sellest sõltuvalt ka tegelikult minu sellised nagu kauplemisideed ja minu hetkel portfell, et minu hetkel portfell on enamasti lühikesed positsioonid, ainult üks pikk positsioon. aga nendes aktsiates, mis ma vaatan selleks nädalaks, mul on ka nii ostukandidaadid kui ka müügikandidaadid. et vaatamegi seda kõike siis üle, et kõigepealt alustame Nvidia aktsiaga, et Nvidiat ma kahjuks ei kaubelnud ja mul siin positsiooni ei ole, aga kuna me rääkisime sellest CoreWave IPO-st, kus Nvidial ka tundub olevat oluline roll, siis värskendamegi siin pildi Nvidias, mis on siin toimunud ja tegelikult üsna negatiivne areng on siin toimunud päevasel graafikul. me näeme, see põrge, mis meil oli, läks täpselt vastu langeva 200-päevase libiseva keskmise juurde, et see oli üsna oluline vastupanu, testis seda ja siis hakkas kohe madalamale langema, et siis ebaõnnestunud CoreWave IPO ilmselt siin ka mõjutas. kuhu maani nüüd võib langeda, no nüüd siin on väga selge selline langustrend, madalamad põhjad, madalamad tipud, järjekordne madalam põhja, et nüüd Nvidiat shortitakse veelgi rohkem just seetõttu, et siin on juba selline langustrend kinnitatud formatsioon. teiselt poolt, et ta kaupleb kõikide libisevatest keskmisest madalam ja 200-päevane libisev keskmine nüüd eelmine nädal kinnitas ennast nagu vastupanu. nii et nüüd siin on suur tõenäosus, et Nvidia võiks langeda -3 arteerini päevasel graafikul ka. et jah, mina kahjuks ei jõudnud siin seda shortida vaadates tunnist graafikut. siin üsna kiiresti ta hakkas langema,
ja üsna kiiresti langes vastu -3 teeri tunnisel graafikul, et mina tavaliselt seal juba esimest kasumit võtan, seega jah, ma ei jõudnud lihtsalt siin seda short ida. Aga ma jälgin, et noh, kui Nvidia siin tunnisel graafikul üritab põrgata, teeb sellist nagu madalamat tippu, nagu umbes siin langusel me näeme, et ta languse ajal teeb sellised nagu põrgeid ja siin tekivad sellised nagu head shortimiskohad, et kui siin midagi sellist tekib veel, et siis ma võin vaadata ka Nvidia lühikeseks müümise ideena. Järgmine on Netflix ja siin ma tahtsin näidata, et eelmises saades ma näitasin ka mõned pikad positsioonid, mis ma võtsin reedel. Ja tegelikult eelmise nädalaga olukord on väga palju muutunud, et aktsiad, mis mul olid ostetud, natukene tõusid, ma natukene kasumit sain võetud ja kohe ma kahel näitel näitangi, kuidas ma toimetasin. Ja siis põhimõtteliselt nädala lõpuks olukord täiesti muutunud, et mul jäi ainult üks pikk positsioon ja kõik uued positsioonid olid juba lühikesed. Netflixi puhul oligi see, et ma tõin välja, et ta üsna hästi siin taastus ja ma ootasin, et ta siit edasi üritab rallida, proovib võib-olla +2, +3 terini. No me näeme, et ta siin esmaspäev, teisipäev natukene rallis ja siis hakkas uuesti vajuma. Kuidas siis mu trade või mu tehing läks selles aktsias, et ma eelmises saates näitasin, kus ma võtsin pika positsiooni, kui ma õigesti mäletan, oli kuskil siin siis. Ja nüüd põhimõtteliselt just sellistel aegadel, kus aktsiad suurt liigutust ei tee, et just nendel aegadel mu osaline kasumivõit osutub eriti kasulikuks minu jaoks, et põhimõtteliselt tavaliselt ma jälgin tunnisel graafikul, kui hind jõuab +3 teerini tunnisel graafikul, siis ma võtan esimese kolmandiku oma positsioonist maha, et siis võtan esimest kasumit välja ja siis tõstan stoppi juba esialgsest tasemest, kus ta mul oli, samale tasemele, kus ma sisenesin, ehk põhimõtteliselt äh, kui ma olen positsioonis, tuleb väike X minu suunas, ma saan juba väikse kasumi, kaitsen juba positsiooni niimoodi, et isegi kui läheb mu vastu, et siis ma ei kaota enam midagi, et siis kui sellist nagu suurt liikumist, mida ma ootan, ei realiseeru, vaid tuleb väike liikumine, siis ma saan ikkagi väikse kasumi. Ja kui selline liikumine realiseerub, no siis mul jääb veel 2/3 positsioonist, siis ma nendest teenin ülejäänud kasumi. Aga siin on jah hea näide, kuidas selline nagu miks ma võtan sellist esimest väikest kasumit juba. Et siin on näha, et sellest tehingust ma muidu poleks midagi saanud, aga siin ma sain esimest kolmandikku kasumit ja siis siin stopi isegi natukene kõrgemale liigutasin oma sisenemiskohast ja siis, kui siin hakkas järsk langus, siis tegelikult ma viimast osa sulgesin ka väikse kasumiga veel. Et lõppkokkuvõttes aktsia hind sulges nädalaga negatiivselt, aga mina oma tehinguga sain siin väikse kasumi isegi. Ja nüüd ma tegelikult jälgin Netflixi juba lühikeseks müümise ideena ja põhjuseks on see, et kui vaatame siin päevast graafikut, tipp, põhi üritas rallida ja siin tegelikult meil tekkis nüüd selle failanud ralliga madalam tipp võrreldes selle tipuga ja nüüd me võime siit proovida vastu -3 teer, võib-olla vastu 200 päevast libisevat keskmist, pole seda ammu testinud, langeda ja siis ma jälgin nüüd, kas Netflix võib anda mulle sellist nagu lühikeseks müümise võimaluse, et selleks ma jälgin, kas ta tunnisel graafikul põrgab, formeerub madalamat tippu ja siis see võiks olla selline nagu lühikeseks müümise pattern minu jaoks Netflixis. Palantir on sarnane näide, et siin ma tõin ka välja, et ta oli siin väga palju üle ostetud väljaspool +3 teeri, tegi korrektsiooni sellise põhja ja siis siin ma võtsin pika positsiooni üle-eelmise nädala reedel, et siis oli oodata, võib-olla ta saab siin vastu +3 teeri rallida. Nagu me näeme, et turul põrge oli suht nõrk, et esmaspäeval, teisipäeval oli natukene tõusis ja siis hakkas uuesti vajuma. Siin mul sarnaselt Netflixiga sai väikse kasum võetud. Siin, kui ma õigesti mäletan, mul oli siin võetud pikk positsioon ja siis põhimõtteliselt hind siin tõusis vastu +3 teeri, tunnisel graafikul ma sain stopi juba tõstetud break-evenisse, võtsin esimest kolmandiku kasumit ja siis tegelikult edaspidi sain stopi veelgi kõrgemale tõstetud ja kui hakkas siin langus, siis ma
väljusin ka ülejäänud positsiooniga kasumiga ka. Et siis selline väike kasum sai võetud, et mis ma ootan nüüd Palantiiri aktsiast. No siin on, võib ka kahte pidi vaadata tegelikult, et me näeme, et siin tegelikult on madalam tipp võrreldes selle tipuga ja fundamentaalselt aktsia on väga nõrk, et seega ta võib proovida natukene rohkem siin korrigeerida, võib-olla ka vastu siin -3 ATR 200-päevane libisev keskmine. Selleks arenguks siis siin võib jälgida samamoodi põrge vastu libisevat keskmist madalam tipp ja siis uuesti langus. Aga samas, kui turg hakkab taastuma meil, kui meil tekivad seal ostusignaalid ja turg hakkab taastuma, siis tegelikult see aktsia on endiselt ka tugev. selles mõttes, et siin on meil põhja ja kui ta väga palju siin ei lange, ta võib formeeruda siin kõrgemat põhja või sellist nagu topeltpõhja ja siis uuesti hakkama tõusma. Et siis Palantiiri võiks vaadata nii ja naa, et ma ise siis nagu seda kahte moodi vaatan. Nii, nüüd näitan mõned positsioonid, kus mul on positsioon võetud ja need on siis, nagu ma juba mainisin, enamasti siis lühikesed positsioonid, et kus ma siis shortisin, mida ma shortisin. Esimene on Apple. Apple'i puhul nüüd see koht, kus siin Warren Buffett müüs, nüüd on näha, et päris hästi müüs, peaaegu tipus, et peale tema müüki natukene hind veel tõusis, aga nüüd juba kaupleb madalamal tasemel. nii et järjekordselt Warren Buffett kõik naeravad tema üle, siis kui turud tõusevad kiiremini kui tema kapitalikõver ajutiselt, kui seal Cathy Wood või mingid sellised nagu mem-coin'id või mem-aktsiad tõusevad kiiremini, siis kõik teevad nalja Warren Buffettist. aga siis, kui see kogu maania saab läbi, Warren Buffett endiselt kasvatab sünkrooniliselt siis oma varandust, siis kõik juba saavad aru, et okei, ilmselt see vana härra teab midagi ja oskab midagi ja siin järjekordselt ta tõestas, et põhimõtteliselt turu tipus just suure osa oma Apple'i aktsiatest. nüüd Apple on ka siin muutumas selliseks nagu langustrendiks, me näeme päevasel graafikul suur langus, langes kõikidest libisevatest keskmist madalamale ja selle põrgega tõestis siin 22 ja 200 päevast libisevat keskmist, siin formeerus madalam tipp ja hind hakkas uuesti langema, et nüüd ma ootan siin langust vastu -3 ATR-i. Kuidas ma siin lühikest positsiooni võtsin? Siin ma jälgisin põhimõtteliselt reedel seda arengut, et muidu hind oli siin tõusmas ja siis siin oli meil see päevasel graafikul vastupanu ja siis reedel hakkas järsult langema, läks kõikidest libisevatest keskmisest madalamale ja see oli minu jaoks siis selline müügitrigger. et siis siin ma shortisin, stop esialgselt sai pandud selle tipu juures ja nüüd on isegi madalamale tasemele tõstetud. ja esimene kasumivõit, et siin ma ka siis osaliselt kavatsen kasumit võtta, ma ei tea, kas tuleb oodatud langus -3 ATR-ini päevasel graafikul või ta siin natukene langeb vastu viimast põhja ja siis põrgab, et tuleviku ega mina ja keegi teine ei tea. seetõttu oleks vaja omada mingit süsteemi, mis sulle nii ühes kui ka teises arengus oleks sinu jaoks kasulik ja selline osaline kasumivõit aitab mulle just seda eesmärgi saavutada, et siis, kui ta langeb vastu -3 ATR-i tunnisel graafikul, ma võtan esimest kasumit, panen stopi break-even'isse ja edasi vaatan, kui edasine langus toimub, siis ma võtan rohkem kasumit ülejäänud osast, kui kiiresti põrkame tagasi, siis mul väljun nulliga ülejäänud osas, aga esimesest kolmandikust juba mingi kasum saab mul olema. Teslat shortisin ka reedel. Teslal ka oli, no Tesla langus oli üldse päris suur, põrkas vastu 22, siin ka 200 päevase, nii natukene jõudis ka ja siis hakkas uuesti langema, et selge selline nagu madalam tips informeerus, nüüd võib uuesti langeda sinu vastu -3 ATR-i päevasel graafikul. et siin ma shortisin siinkohal, et oli näha ka üks põhi, teine põhi, selline topeltpõhi hakkas langema, läks 22 päevast libisevast keskmist madalam ja see oli minu jaoks selline signaal. siin on ka näha tunnisel graafikul selline madalam tipp V2 müügitrigger. et see oli minu siis
signaal lühikeseks müümiseks, algne stopp oli siis siin pandud, nüüd on juba natukene madalamale tõstetud, ehk ma riskin juba 2 korda vähem, kui ma esialgselt riskisin, kui ma sinna positsiooni läksin ja esimene kasumivõit on siis +/–3 tunnisel graafikul. Vaadates tänast turgu võib-olla, siis ma hakkangi saama juba siin väiksed kasumid nendest lühikestest positsioonidest. Dropboxis võtsin ka lühikese positsiooni, et kõik need lühikesed positsioonid on suht sarnased paternid, kui te märkate, et siin on olnud suurt langus, siin on põrge 22-200-päevane libisev keskmine madalam tipp formeerumas ja siis võib tulla järgmine languslaine vastu -3 ja siin ma shortisin põhimõtteliselt sellist madalamat tippu, et siin meil oli ralli esimene tipp, siis teine ralli ei olnud nii tugev, tegi madalamat tippu ja siis siin mul on V1 müügitrigger ja hind läheb 22-päevast tunnisest libisevast keskmist madalamale ja siis ma võtan lühikese positsiooni, et esialgne stopp mul oli sellest 200 tunnisest natukene kõrgemal tasemel, nüüd on ka natukene madalamale tõstetud ja esimene kasumivõtt order -3 tunnisel graafikul. Spotify. Spotify'st täna rääkisime nagu huvitavast investeerimisideest ja tegelikult noh, pikaajalises perspektiivis ma arvan, et Spotify võib ollagi hea investeering, kui seda osta õige hinnaga, võib-olla natukene odavamini, kuid täna, et me näeme, et selline turg tervikuna, striimingu turg areneb suht hästi. aga lühiajaliselt, kuna me teame, et Spotify on ülehinnatud ja lühiajaliselt siin võib tekkida selline kauplemisvõimalus vastu trendi, nii-öelda vastu seda fundamentaalset trendi. et siin on ka näha tegelikult, et siin meil on formeerunud tipp, siis aktsia tegi suurema languse vastu -3 üritas rallida ja siis formeerus siin madalama tipu võrreldes selle tipuga ja hakkas uuesti langema. ja siis reedel see oli ka minu jaoks siis selline nagu müügisignaal, et jõudsin Spotify's ka lühikese positsiooni võtta. siin ma võtsin seda trigger'i. põhimõtteliselt ka langes, üritas rallida, langev 22-50 tunnine libisev keskmine nagu vastupanu, formeerus madalama tipu, hakkas langema ja langes kõikidest libisevatest keskmist madalamale ja siis ma sain seda shortida. Stop oli esialgselt pandud siin tasemel kuskil ja siis sai juba 2 korda madalamal tõstetud, esimene kasumivõtu order -3 tunnisel graafikul hetkel. ja üldiselt ta võib langeda siis vaadates päevast graafikut, ma ootan vastu siis seda eelmist põhja, siin on samaaegselt -3 et hetkel siis ootaks vastu seda taset langust. et selline lühiajaline lühikene positsioon. Järgmine on jällegi väga sarnane pilt, CDNS, Cadence Design Systems, et pooljuhtide sektor hetkel on üsna nõrk, et selle CoreWave IPO-ga tuli nõrkust juurde, me nägime Nvidia juba suht nõrgalt ennast tunneb. ja CDNS ka, me näeme, et siin oli suurem langus, jällegi põrge vastu 50-päevast libisevat keskmist isegi suutis põrgata, aga siis hakkas uuesti langema ja siin me näeme selge selline madalam tipp ja siis, kui ta jätkab langust võib-olla eelmise põhjani ja siis -3 võib see langus jätkuda. ja kuidas ma siin short isin, et siin ma vaatasin, et ta üritas siin veel sellist nagu põhja teha, rallida ja siin see feilas, hakkas uuesti langema. Madalam tipp võrreldes selle tipuga formeerus, hind läks kõik 22, 50, 200 tunnist libisevast keskmist madalama ja siin ma seda short isin. esialgne stopp oli siin, sai natukene madalamale tõstetud ja siis juba -3 juurde tunnisel graafikul on mul esimene kasumivõtu order. ja veel üks short on sarnasest valdkonnast nagu Cadence firma Synopsys, et siin ta isegi veelgi nõrgem, et temal on rohkem näha sellist isegi väga pikaajalist nagu langustrendi juba, mis on hetkel kiirenemas, järjekordne põrge vastu 22-päevast libisevat keskmist, madalam tipp formeerunud ja siis hakkas uuesti langema, et siis ma ootan siin langust vastu -3 päevasel graafikul.
kuidas ma siin positsiooni võtsin, et siin ma jälgisin siis natukene varem juba võtsin, nägin, siin formeerus selline nagu tipp, madalam tipp läks kõikidest libisevatest keskmisest madalamale, hakkasin konsolideerima, et siis siin ma võtsin seda juba lühikest positsiooni. Et nüüd on juba stopp põhimõtteliselt siin break-even'is, kasumit ei ole veel võetud, aga esimene kasumivõtu order on suht lähedal siin -3 juures tunnisel graafikul. Et sellised lühikesed positsioonid mul on. Mida ma veel shortiks, kui tekib võimalus, et lisaks Netflixile ja Nvidiale, mis ma näitasin, Mastercard ka võib olla selline huvitav short, et siin päevasel graafikul mulle meeldib see esimene madalam tipp, mis on siin formeerunud. ka oli siin tipp, siis suurem langus, üritas rallida, tekkis sellise väga huvitava sellise nagu võltsläbimurre kõrgemale päevasel graafikul V2 müügitrigger ja sulges reedel 20-50 päevast libisevast keskmist madalam. Et siis võib-olla läheb, proovib -3 mateeria ja 200 päevast libisevat keskmist testi. Et mis ma jälgin, mis ma tahan siin shortida, ma tahan näha tunnisel graafikul, et mul on olemas tipp hetkel, et ma tahaks näha siin mingit põrget, mis failaks ja tekiks selline esimene madalam tipp, et siis seda ma shortiks Mastercardis, kui see tekib. Ja siis vaatame mõned sellised ideed, et mis, kui turg leiab põhja ja hakkab taastuma või kui ta tekib selline kõige vähem tõenäoline stsenaarium, et hakkame kohe tõusma. ühesõnaga, turul mingi positiivsus tekib, et mis ma siis teen, et ilmselt seal lühikesed positsioonid lähevad vastu stoppe, et sealt ma väga suurt kasumit ei saa, aga siis ma olen valmis juba midagi ostma, et mul on siin mõned sellised nagu ostuideed. aga lisaks sellele on mul portfellis, kauplemisportfellis hetkel olemas ka üks juba aktsia ostetud, mis mõnikord leiabki sellist aktsiat, mis vastu turgu liigub. Ja see on rohkem selline nagu biotech firma, Gilead Sciences. ma tavaliselt selliseid nagu biotech'i firmasid väldin, aga enamasti selliseid, mis on ilma käibeta, ilma kasumita, kus on lihtsalt selline nagu ravim. võib-olla mingi uuringus ja selle uuringu tulemus ütleb, kas aktsiahind läheb +100% või -100% enam-vähem, aga ma jälgin sellised nagu suuremad biotech'i firmad, kus on juba olemas ravimid, patendid, müüvad, neil on juba käibe, kasum olemas, et sellised nagu rohkem stabiilsemad, et sellist nagu seal suurt nagu sellist nagu -100% gap'i ei pruugi nagu tekkida. et üks selline on Gilead Sciences, et me näeme, et tegelikult on olnud päevasel graafikul suht heas tõusvas trendis meil eelmise aasta suvest lausa. ja nüüd siin oli suurem korrektsioon ja ta hakkas uuesti taastuma, et selline korrektsioon 50-päevase libiseva keskmise juurde ja siis trendi jätka, et siin tegelikult ma võtsin seda positsiooni siis, kui meil turul põrge hakkas, et ma vaatasin seda koos üldise turupõrgega, aga ta neljapäevase reedese langusega ei hakanud ka langema, et ma muidu võtsin pika positsiooni siin, et nägin siin põhi formeerus, siin kõrgem põhi, siin läks 22 päevast libisevast keskmisest kõrgemale, formeeris mulle siin ostutrigeri ja siis ma võtsin siin pika positsiooni. esialgne stopp oli siin sellest põhjast madalam, siis hakkas ta mul kõrgemale liikuma. selles positsioonis hind on juba siin liikunud vastu +3 mateeri tunnisele graafikul, ma võtsin juba esimest kolmandiku positsiooni ja siis edasi ma lihtsalt liigutan hetkel stoppi. et kui muidu teised positsioonid, nagu ma näitasin, Netflix, Palantir läksidki vastu stoppi, et see on ainuke positsioon, mis mul jäi portfellis, mis tegelikult liigub aina kõrgemale ja ma ausalt öeldes, noh, ma tulevikku ei tea, nagu ma ütlen, et kui ta jätkab tõusu, siis mul järgmine kasvumõõt order +3 mateer päevasel graafikul, kui ta läheb vastu stoppi, siis ma saan natukene väiksemat kahjumit, aga hetkel tundub, et ta liigub vastu turgu. ja kui mul ei oleks selline nagu süsteemne lähenemine, et ma panen stopid kasvõitu orderid ja liigutan siis vastavalt oma süsteemile, et kui ma kõikidesse aktsiatesse läheks ja väljuks
sõltuvalt sellest, mis turg teeb, siis ma oleks sellest ka väljunud, sest turg oli ülemalt negatiivne eelmise nädala lõpp. aga selline nagu süsteemne lähenemine jällegi aitab mulle nendes positsioonides, mis liiguvad turuga vastuvoolus ka nagu pikem olla, et siis võib-olla see üllataval kombel toobki mulle pikk positsioon võib-olla päris korraliku kasumi ajal, kui üldine turg nagu kukub. nii, see on siis selline pikk positsioon, mis mul hetkel on. Ja siis 4 aktsiat, mis ma jälgin, kus ma võin veel pikka positsiooni võtta, et kui siin soodsad paternid tekivad, et esimene, seda aktsiat me vaatasime ka eelmine nädal, Zscaler. et me näeme, et siin päevasel graafikul tegelikult meil kõrgemad põhjad tekivad ja siin on olemas ainult see vastupanu, mida tahaks näha ja et hind suudab nagu läbi murda, siis me võime parema rallit näha. aga hetkel ka selle langusega, mis meil eelmine nädal oli, me näeme, et kui paljud aktsiad me vaatasime, langenud juba oma 200 päevast teistest libisevad keskmisest madalamalt, teinud põrged ja hakkasid uuesti langema, siis mis on siin teinud Zscaler, ta on tõusnud, natukene korrigeerinud, ta on kõikidest libisevatest keskmist kõrgem, ehk ta on tugevam, ta on endiselt veel tõusvas trendis ja siin võib formeeruda meil selline nagu kõrgem järjekordne kõrgem põhi ja siis võib-olla suudamegi siis sellest tasemest läbi murda ja vastu +3 rallida. eriti kui turg hakkab taastuma, siis sellised tugevamad aktsiad esimesena hakkavad rallima. ja mis ma siin jälgin, et tahakski näha, et tunnisel graafikul, et meil siin formeeruks kõrgem põhi ja hind läheks 20 ja 50 päevast libisevast keskmist, tunnisest libisevast keskmist kõrgemale, et see oleks siis minu sisenemiskoht või kui hind läheb siit madalamale, siis ma hakkan jälgima, millal siis esimene kõrgem põhi formeerub tunnisel graafikul. et põhimõtteliselt nii kaua, kuni mul siin kõrgem põhi formeerub siin kuskil 20 ja 100 päevase libiseva keskmise vahel, kuskil siinkandis, et siiamaani see pattern on minu jaoks okei. Vieva Systems oleme ka varem vaadanud, et siin sarnane areng nagu Z-skaali reaktsiooniga. et siin meil on näha ka, et tegelikult on tõusev trend, kõrgemad põhjad, kõrgemad tipud, siin võib-olla ka välja tuua selline nagu vastupanu hetkel. aga ka viimase korrektsiooniga, siin on korrektsioon olnud ainult 22-päevase libiseva keskmise juurde ja kui meil siin ka kõrgem põhi formeerub kuskil selle 20-50 päevase libiseva keskmise juures, siis me võime näha järgmist sellist nagu tõusulainet. et siin tunnisel graafikul tahaks näha, et see hind suudaks ka siis paremini minna siis libisevatest keskmist kõrgemale ja siis teha kõrgemat põhja, et sellist arengut tunnisel graafikul ma hakkan jälgima. kui see realiseerub, kui me saame turult ka ostusignaalid, bullish percent index, new high, new low, rämpsulekirjad, siis see oleks aktsia, mis oleks huvitav osta. veel üks ostuidee on Starbucks. Starbucks nädalasel graafikul, tegelikult kui me vaatame nädalast graafikut, siis siin on leidnud sellist nagu topeltpõhja teinud, leidnud põhja ja sellest ajast alates hakanud tõusva trendi tegema. tipp, kõrgem põhi, kõrgem tipp ja siin võib olla järjekordne kõrgem põhi formeerub. kui see formeerub, siis me võime näha järgmist tõusulainet, et Starbucksis on hetkel suuremad muutused toimumas. et võib-olla see viib ka tulude kasvuni ja aktsiahinna kasvuni. ühesõnaga päevasel graafikul, mis ma jälgin, ma näen, et siin tegelikult ta üritab põhja leida täpselt siin 200-päevase libiseva keskmise juures, et juba kaks korda seda testinud, teine kord oli selline võlts läbimurre isegi. ja siis ma jälgin, kui ta suudab siin põhja leida, hakkab taastuma, siis see võiks olla selline nagu kauplemisidee. tunnisel graafikul, mis ma jälgiks, et siin on hästi näha see 200-päevane libisev keskmine oli, siin oli selline nagu võlts läbimurre. no kui me suudame siin veel korra võib-olla seda testida, siis siin juba see tekib põhi, juba kõrgem põhi võrreldes selle põhjaga ja siis hakkame taastuma libisevatest keskmist kõrgemale. siis minu jaoks see Starbucks muutub huvitavamaks. kaalun siis seda ostmist. ja viimane kauplemisidee mul selleks nädalaks on aktsia Clear Secure, ticker U.
Siin ta on leidnud ka suht hea põhja päevasel graafikul ja hakanud tegema kõrgemad tipad, kõrgemad põhjad. Et siin hakkab nüüd konsolideerima, nüüd on kõikidest libisevatest keskmisest kõrgem, võib-olla natukene veel libisevate keskmiste juurde korrigeerib, teeb kõrgema põhjajärjekordse, siis suudab järgmist tõusulainet teha, et see on see areng, mis ma jälgiks, mis ma kaupleks. Tunnisel graafikul, mis ma jälgin, no kui ta kohe hakkab siin tõusma, see oleks ka tegelikult juba ostusignaal, sest siis on juba olemas põhi, kõrgem põhi, aga kui läheme siit natukene madalamale, siis ma hakkan vaatama, millal ta libisevast keskmisest kõrgemale läheb, kõrgema põhja teeb ja siis kaaluks seda ostmist. Et sellised siis positsioonid ja plaanid mul selleks nädalaks kindlasti tuleb väga huvitav nädal. Hakkame vaatama, kuidas turul olukord hakkab paranema. Võib tulla nii suurem langus kui ka üllatusralli, et erinevad stsenaariumid on võimalik, tasub olla kõikideks, et turul on selgelt näha, et volatiilsemad ajad, et kauplejate jaoks on hetkel paremad ajad, et eriti kui hakkame suurelt langema, et ma hetkel olen väga palju positsioneeritud lühikestes positsioonides, sest mulle see tegelikult väga palju sobiks, aga noh, ma väga nagu tulevikku ei tea, selles mõttes üldse ei tea, et mulle meeldiks, kui aktsiad rohkem kukuks, aga ma ei tea, kas see juhtub või mitte. Seega olen valmis nii selleks, et suurt kasumit teenida edasise languse puhul, kui ka põhimõtteliselt väljuda kõikidest lühikestest positsioonidest ja võtta mõned pikad positsioonid, kui turg meil järsult hakkab positiivselt näitama. Ja õnneks meil on olemas turuindikaatorid, mida jälgida, et aru saada, mis turg teeb. See on siis kõik tänaseks, et loodan, et teile see saade ka meeldis, oli kasulik teie jaoks. Kui oli, siis jätke oma kommentaarid ja likeid selle video all ja kohtume juba järgmine esmaspäev. Soovin teile edukat kauplemisnädalat ja kõike head!